Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam daripada Borneo. Alhamdulillah, hari ini kita ada satu perkongsian lagi ya dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu Sabah yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. Ya, apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita dipermudahkan dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang kita mau bahas adalah satu Viva 850. Dipahamkan kereta ini dia sudah bawa pergi bengkel, dan kalau tengok dia punya status ni kereta bukan tambah selesai tapi tambah masalah yang saya nampak lah. Jadi kereta ini datang sebab dia tengok juga YouTube betul kah? Ya, jadi kita tengok perbahasan ini hari, kita tengok apa kata-kata sedih daripada owner. Mana tahu ada sedikit aduan dia, kita dengar apa luahan dia, apa masalah sebenarnya nih. Oke, kita dengar daripada dia. Ya, selamat petang. Saya owner Viva yang sedang diperiksa nih. Masalah Viva nih, inilah dia pandai jegging lah, dia semput. Lepas tu pergi, ada beberapa workshop lah saya pergi. Ada yang cakap kereta ni dia bilang mau overhaul apa semualah. Jadi saya cari-cari di Google, YouTube. Nah, ternampaklah ni bengkel 3M nih. Jadi saya pergi carilah. Okey, terima kasih kepada owner dia. Owner dia ni pun boleh dikatakan dia ternampaklah saya punya ni. Kita bukan pandai ya. Saya pun tiada bayar dia untuk support saya. Coba tengok adakah saya bayar kau supaya saya kasih. Okey, ada orang kata saya saja. Mana tahu dia bilang kena poket-poket bawah supaya semua positif saya kau dengar. Ini tidak. Ini kita cerita yang jujur. Dan kita dipahamkan kereta ini dia suruh kata overhaul. Ya, betul lah, overhaul. Ya, ada bengkel yang cakap, dia bilang ini mau kena overhaul. Dia bilang sebab dia bilang itulah sebab dia jacking. Dia bilang, ya. Sebab dia jacking dia kena overhaul. Ya, dia bilang mungkin mau kena overhaul ini dia bilang. Sebab dia buka sepak plug, dia bilang hitam. Hitam. Dia buka sepak plug, dia bilang hitam, jacking. Ya. Okey. Baiklah. Untuk makluman sebelum kita menyalakan suatu benda tu, pertama sekali kita scan. Masa kita scan ni kereta memang ada 4, yaitu IAT sensor masalah, MAP sensor masalah, ISC tu stepper motor masalah. Misal MAP sensor yang ini, MAP sensor yang ini. Tengok wiring ini kita sudah kasih kemas ini IAT yang ini. Dia keluar IAT intake air temperature pun masalah, kita scan. Dia keluar ini scan. Kita keluar juga MAP sensor keluar, TPS pun kadang-kadang keluar juga. Apalagi semua keluar sudah ini. Primary pun dia keluar, coil. Jadi adakah kita ganti coil, kita ganti ini, kita ganti MAP, kita ganti IAT, last kali baru overhaul. Bankrupt orang. Okey, jadi sekarang ni untuk mensolusi semua benda ni, yang paling penting ialah kita scan dahulu. Kita scan, kita reset. Bila kita scan dan kita reset masih juga bermasalah, dia tendang balik, barulah kita boleh naik kepada step kedua. Jadi step yang kedua ni yaitu kita cek wiring. Sebab dalam scan itu, coba tengok dalam grup adakah scan itu untuk kereta ni. Jadi dalam scan tu ada tulis sudah. Dia kata current. Bila sebut current, maknanya memang wiring masalah. Tetapi wiring itu tidak semestinya putus. Mungkin soket pecah, mungkin juga wiring putus tengah, mungkin juga masalah ECU itu sendiri. Kalau yang wire pergi ECU lah. Kalau wire yang pergi kunci, mungkin kita cek yang pergi sana saja, mungkin fuse saja masalah. Okey. Jadi untuk kurangkan, untuk lebih memudahkan, semoga apa yang saya buat di papan hitam saya ni, papan putih kan namanya ni. Papan putih ni mudah-mudahan paham. Mudah-mudahan dapatlah sedikit. Minta maaf dia tidak berapa kemas, macam cakar-cakar sikit ayam, tapi tidak apalah. Niat saya cuba konklusikan benda ni. Sebab diorang cakap mau overhaul enjin. Sebab kereta ni datang jacking. Ni. Ini yang kita scan, kameraman rapat sikit. Ni. Dia keluar ignition system primary, timing apa ni? Throttle sensor signal. Nampak ni?
P0350 ignition system primary. Kalau tengok betul-betul ini memang betul-betul ni coil mau ganti. Ignition system primary tu yang ini. Ini coil dia. 1, 2, 3, tidak tahu mana satu yang rosak. Lepas tu dia cakap lagi throttle sensor signal. Throttle sensor signal yang ini. Ini kameraman sini. Ini TPS ni, throttle position sensor. Apa lagi dia cakap tu? Coolant temperature sensor. Ni kameraman sini. Coolant temperature sensor, coolant. Ni coolant temperature sensor. Nampak tak? Sorry lah, kamera ini murah-murah saja pak. Yang penting boleh baca. Nampak coolant temperature sensor, betul lah? Okey, coolant temperature sensor. Nampak tak? Okey, terang. Okey. Coolant temperature sensor. Okey, coolant temperature sensor yang ini. Habislah ini kereta diganti semuanya sensornya. Okey, tuh. Coba kamera anda ambil, ada satu besi ke panjang. Tangan saya ini tidak nampak. Kalau tangan saya masuk, tidak nampak boleh itu benda. Apa-apalah yang kecil. Screwdriver kah yang panjang. Okey ni. Coolant temperature tu yang ini. Kameraman boleh nampak? Ini. Ni yang putih ni, yang 3 wayar ni. Ini pun mau diganti berkali. Habislah semua sensor diganti. Bengkerap launa. Okey, jadi lagi satu apa lagi ni? Intake air temperature tu. Intake air temperature. Intake air temperature yang ini. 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 Intake air temperature. Mau diganti juga kan ini? Ini memang pecah soketnya, kita sudah kasih kemas. Ini kita tayang balik ni. Ini kita bilang lakon semula lah. Ini kita sudah kasih kemas. Dan ini yang keluar. Dan ada lagi. Intake air temperature, throttle sensor sama juga. Mana lagi? Itu saja, ada 4. Okey, yang masalah primary IAT sensor ini yang baca suhu, ISC ataupun stepper motor, dan TPS. TPS sensor. Lepas itu ECT sensor, engine coolant temperature yang di bawah tadi tu. Yang di bawah tu putih-putih. Nampak? Tu putih-putih, nampak? Sekejap. Saya kena ulang tayang supaya tidak semua orang paham ni sensor-sensor, jadi kita kasih tunjuk. Itu. Yang besar tu. Saya tunjuk yang ini. Ini sensor ni, dia yang baca suhu enjin berapa panasnya, dia juga pergi meter, dia juga pergi ECU. Okey, itu saja. Okey, jadi sekarang ini diagram saya akan terangkan ada 2 komponen utama, yaitu sistem diagram BIBA, sistem pengapian dan sistem minyak. Macam mana dia bekerja? Okey, pertama sekali kita kena faham. Ini adalah kunci. Kita on kunci. Kunci pula dapat power daripada bateri. Kita on kunci, power akan dihantar ke kotak fuse. Kotak fuse ini nanti akan dihantar ke, ini kita cerita coil saja dengan injektor. Okey. P1, P2, P3 ni adalah piston nomor 1, piston nomor 2, piston nomor 3. C1 ni maknanya adalah coil nomor 1, coil nomor 2 dan coil nomor 3. Okey, coil ini pula ada 3 wayar, yaitu 12 volt negatif, 12 volt positif dari kunci, dan juga 5 volt daripada ECU. Okey, nampak ni? Dari ECU 5 volt. Ada 3 negatif, 5 volt. Ini adalah switching. Untuk coil plug BIBA dia ada 3 wayar. Satu wayar adalah negatif positif dari grounding. Satu lagi positif 12 volt daripada kunci masuk sini ke kotak fuse. Kotak fuse keluar pergi JB. JB ini maksudnya bukan Johor Bahru. Junction block. Maknanya dia looping di sini semua. Ini juga 12 volt looping pergi 3 piston ni. 3 piston, 1, 2, 3. Grounding, piston coil nomor 1 pun direct grounding, positif dari kunci dia looping di sini. Daripada fuse ini positif, dia gabung. Itu juga pergi piston nomor 1 punya coil, itu juga pergi piston nomor 2 punya coil, dan itu juga pergi piston nomor 3 positif punya coil. Okey, dan dalam masa yang sama 3 ni juga JB ni, junction block ni, dia juga lupa pergi injektor. Nampak injektor? Injektor ada 2 wayar. Satu injektor daripada kunci yang tadi looping dari sini 12 volt positif, yang negatif ni daripada ECU. Nampak? Piston nomor 1 daripada ECU. Ni. Dari ECU, piston nomor 2. Tapi untuk ECU ni 12 volt dia bagi 12 volt dari ECU. 12 volt. Okey, saya ambil itu tadi penunjuk lah. Okey. Alright, kita selesai Coil plug 1, 2, 3 ada 3 wayar. 1 12 volt,
negatif direct grounding 12 volt, dan juga satu lagi 12 volt positif daripada kunci, daripada kotak fuse dia bagi sini. Lepas tu satu lagi daripada ECU. Jadi tiga wire dari ECU ini daripada 5 volt negatif. Lepas tu injektor pula, injektor nomor 1, injektor nomor 2, injektor nomor 3. Begitu juga daripada positif dari kunci. Ini positif. Okey, jelas Jadi positif ni dia gabung nih. Daripada kunci, satu kunci yang sama, dia juga api yang sama untuk 12 volt positif. Untuk negatif 5 volt. Ini daripada ECU. Yang 12 volt negatif adalah direct grounding. So nanti kita akan pergi kereta nih. So kalau cerita di sini mungkin udah cakap, kalau cerita di papan boleh lah. Kita pergi kereta. Jadi kita akan pergi kereta sekejap lagi. So ECU pula bertindak 12 volt ni firing order, ikut firing order. Okey, tengok kameramen, lampu mic okey ke tidak? Okey, firing order pula ECU kena faham. ECU maknanya engine control unit. Engine control unit dia ada dua sistem, yaitu satu input, satu output. Input maknanya data dihantar, output maknanya pelaksana. Siapa yang laksanakan tugas setelah diproses dalam ECU. Okey, dalam ECU ini dia ada oxygen sensor yang membaca bahan bakar yang tidak terbakar, sama ada bahan bakar oksigen tidak terbakar habis ataupun minyak tidak terbakar habis, dia akan dihantar info ke sini untuk di adjust kepada injektor punya duration time. Begitu juga knock sensor, pembakaran yang tidak sempurna berlaku gegaran, vibrate, knock sensor dihantar ke ECU. Daripada data inilah dia akan adjust to system supaya enjin itu boleh stabil. MAP sensor dia kontrol oksigen berapa banyak masuk, dan IAT sensor intake air temperature tadi dia tahu di luar hujan ke tidak hujan, dia tahu. TPS ini TPS ni throttle position sensor, dia tahu kita tengah rest berapa bukaan dia hanya buka berapa peratus bukaan itu mulut dia, butterfly. Coba kameramen sini. Okey, tengok. Saya mulai dari atas oksigen sensor yang ini. Ya, oksigen sensor ni ni. Oksigen sensor ni tangan saya nampak? Ni oksigen sensor. Ni. Dia bukan boleh dihisap oksigen kan? Knock sensor di belakang blok belakang sini. Tak nampak? Tak apalah. Di belakang ni. Dia duduk di belakang sini. Dia ada satu wire saya kadang-kadang. Ni knock sensor ada di bawah. Dia membaca pre-ignition, maksudnya pembakaran awalan yang ada gegaran, dia akan hantar info. MAP sensor yang ini. MAP sensor yang ini, dia akan baca berapa jumlah oksigen masuk. Begitulah data yang akan diarahkan kepada injektor dan juga sistem pengapian. Dia boleh mengukur jumlah berapa kilo masuk, berapa gram masuk di dalam pembakaran. Dia boleh tahu MAP sensor. So IAT sensor adalah yang ini. Nih duduk di filter untuk biba IAT sensor. Dia baca udara, berapa udara panas kah, sejuk kah, musim hujan, musim salji kah, apa dia baca. Dia hantar pergi ECU. TPS sensor yang ini. TPS sensor yang ini, kameramen nampak tak? TPS sensor yang ini. Ni, kalau kita rest minyak, dia tahu berapa kita buka. Tengok butterfly mulut sana, saya rest. Contoh saya rest ni pakai kabel Ini saya tengok. Nih. Tengok ni kabel bawah ni. Tengok mulut dia dalam. Tu nampak bergerak. Nampak? Kita rest berapa bukaan di dalam. Macam mana ECU tahu? Ini yang bagi tahu. Berapa bukaan, berapa sampai lantai ke orang tu tekan, dia tahu. Ini yang bagi tahu TPS. Lepas tu CKP. CKP ni crankshaft sensor. Itu duduk di bawah ni. Crankshaft sensor di bawah ni. Crankshaft sensor duduk dekat main puli di bawah ni. Kameramen sini. Sini. Duduk di bawah ni crankshaft sensor. Di bawah ni. Di crankshaft sensor di ujungnya bawah tu ada crankshaft sensor tidak nampak, tapi di bawah dekat main puli ni, sebelah kanan saya lah. Kalau saya menghadap kereta sekarang, tengok tangan saya. Tengok saya, sebelah kanan saya di bawah. Paling bawah. Camshaft sensor, ini camshaft sensor boleh nampak. CMP ni camshaft sensor yang ini. Ni. Ni nampak tangan saya? Ni. Ni camshaft sensor, nampak? Nampak ni? Nampak? Siapa tak nampak bilang Piramli jauh jodohnya. Ni. Nampak ni? Nampak? Saya buka dulu kanister tu. Okey, nampak? Ini yang bergam-gam, dah tahu siapa lagi gam ni. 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 Ini CMP, dia menjaga minyak duration time dan juga solenoid di BBT. Dia yang jaga. Crankshaft sensor dia jaga api. Jadi kena faham. Jadi api dengan minyak kena selari. Saya pasang balik kanister. Okey, yang terakhir apa lagi?
CMP, CKP, TPS. Okey. Seterusnya output dari ECU. Setelah dia dapat informa, macam orang lah, dia dapat informa dari sempadan. Bilang ada penjenayah sana. Jadi dia orang hantar kapal. Begitu juga dapatkan informa. Ini sensor informa, yang ini pelaksana kepada informa tadi atas arahan ECU. ECU ini umpama Perdana Menteri ataupun Presiden lah mengarahkan semua tentera outputnya ini untuk bekerja. Okey, output dia injektor. Ini yang kita mau bahas nih, injektor yang ini. Tengok kameramen sini. Injektor ada 3. Satu yang kuning-kuning tu. 2 dan yang 3 sana di ujung. Tu sana. Nampak ni? Dari bawah sini ada 3 nih. Ni kuning tu. Dari sini nampak ni kuning dia. Coba kuning nampak dari ujung. Okey, 3 injektor. Okey, output juga ISC ataupun idling servo control. Idling ataupun disebut stepper motor. Yang ini yang disebut sebagai output, pelaksana kepada arahan tadi. Ini stepper motor ni. Okey, dia bila kita on engine, panas engine, dia akan mundur ke belakang. Yang seterus output juga adalah coil plug, api, pengapian. Inilah coilnya, 1, 2, 3. Pelaksana menghasilkan api. Yang terakhir output dialah BBT solenoid. BBT solenoid yang ini. Ini yang kasih jimat minyak. Dia tahan dulu sesap, baru sudah habis itu semua pembakaran sempurna, baru dia semprot minyak baru. Okey, BBT solenoid dengan CMP dia berkait rapat. Sebab itu bila CMP masalah, BBT solenoid selalu keluar kalau kita scan. Sebab dia berhubungan secara langsung. Okey, yang seterusnya tertinggal adalah kanister. Okey, kanister solenoid. Kanister solenoid ni adalah ini. Ni. Dia punya fungsi adalah dia return balik minyak wap yang kita isi di tangki tu. Kameramen sini tengok. Ini kanister ni. Dia daripada tangki sana, wap dia akan tapis dulu, lepas tu dia masuk, dia buka, lepas tu hasil daripada wap minyak petrol tu dia akan masuk di mini pool intake. Daripada tangki masuk sini, nampak ni. Ni tangki ni, ini dari tangki. Ni tangki masuk, dia tapis, ada pasir-pasir dalam, wap tu akan ditapis yang bersih, lepas tu dia akan buka, alir ke mini pool intake. Itu disebut sebagai output. Okey, balik pada persoalan ni kereta. Kereta ni dia punya masalah 4. Bukan 2. 4. Iaitu kita settle dulu dia jacking. Okey, betul lah, jacking ni kereta datang. So dia ada wiring looping di sini. Kameramen sini. Okey, sekarang ni dia ada looping. Ini dia looping wire ni. Wire mana? Injektor nombor 1 dia looping pergi injektor nombor 3. Tapi yang dia looping tu adalah wire positif daripada kunci. Tengok, ini injektor. Kameramen sini. Injektor. Sekarang yang tidak ada api ni adalah injektor nombor 1 tadi saya. Siapa kemarin saya punya orang tu? Injektor nombor 1 warna hitam putih. Betul lah, hitam putih yang positif tu. Saya pasang 1 injektor. Okey, hitam putih. Okey, sekarang ini injektor saya ambil 1 Okey. Untuk test lamp bawa sini. Ini ada panjang sikit videonya sebab kita buat diagram, lepas tu kita buat contoh di sini. Okey, sini. So sekarang ini masalah kereta ini dia datang adalah wiring positif daripada kunci bermasalah. Okey, jadi sekarang ini daripada kunci kita sudah buat wiring. Ini kita sudah buat wiring. So wiring dia first dia looping injektor nomor berapa yang tadi semalam? Dia looping 1 pergi 3, 3 pergi 1. Ya, 3 pergi 1. Okey, yang masalah adalah injektor nomor 1, betul? Okey. Itu kita mau tahu di sini ada positif ke negatif. Kita tengok on kunci satu orang. On kunci. Jadi ini wire injektor ni. Sudah on? Okey, tengok positif sama iaitu hitam putih, betul lah? Hitam putih positif. Dia sama aja, hitam putih pun sini sama, hitam putih pun positif. Nampak? Okey, mungkin orang tak tahu lagi saya punya ni. Ini test lamp saya, dia boleh mendetek current positif ataupun negatif berdasarkan color yang keluar. Okey, kalau begini dia warna merah, kalau saya detect dia positif. Kalau kita pergi sini dia keluar hijau, maknanya negatif. Okey. Jadi sekarang ini kita sudah betulkan wiring. So masalahnya hanya wiring positif saya, yaitu nih, injektor nomor 1 hitam putih, tidak ada current masuk, dia looping. Tapi looping tidak kemas menyebabkan masih injek, masih bergegar. Jadi hitam putih 12 volt ni boleh looping tak? Ya, boleh. Sebab kalau kita tengok diagram pun memang pun dia junction block di sini. Dia sama hitam putih. Sebab itu hitam putih pun sama di sini. Semua ada api positif ikut kunci nah. Sudah on ke kunci dah? Okey, positif ada.
Positif ada. Okey. Ini pun yang ketiga. Lihat sini. Yang kedua kan ni. Coba kameraman. Ni positif pun ada. Jadi kita tidak boleh salahkan injektor sehingga wiring okey. Yang satu ni adalah firing order. Betul Tengok sini. Injektor nombor 1, 2, okey. Pergi ECU 12 volt, 12 volt, 12 volt. Okey, sekarang kita akan sambung injektor tu dan kita tengok kasih start hidup. Pasang balik injektor. Tapi injektor satu ni kita akan buka untuk kasih nampak itu firing order. Kena 2 injektor masuk dulu. Okey, masuk. Ini kita sudah baiki masalah dia hanya wiring putus sahaja. Wiring putus. Okey, sekarang ni proses pemasangan. Untuk biba memang biba ni masalah dia wiringnya tak pandai habis lah. Ya, wiring ni memang masalah wiring putus tengah lah. Tapi untuk kes yang ini kenapa kita kongsi? Sebab kita kongsi sebab yang hari itu kita kongsi coil yang masalah. Sekarang yang kita kongsi adalah injektor pula masalah. Jadi sebab itu kita share. Kalau tidak, kalau video ni sama saja, saya tidak akan share lagi. Tapi oleh kerana dia berbeza daripada video yang pakcik yang datang sebelum ni, ada saya buat share tu, kita share lagi yang ini. Kali ini pula injektor yang masalah. Hari itu coil yang masalah. Yaitu coil wire tengah masalah. Sekarang injektor masalah. Jadi sekarang injektor kita sudah settle. Sebab dia datang ini jacking. Jacking boleh disebabkan oleh coil masalah ataupun injektor masalah. Okey. Okey, tengah pasang pasang balik. Okey, rapat. Sebenarnya untuk pengetahuan netizen ataupun subscriber lama ataupun baru yang tertengok channel saya ni, ini kereta kita sudah balut cantik-cantik ya, sudah kita baiki, cuma kita buat perkongsian saja supaya kita mau tahu apa masalah ini kereta. Sebab dipahamkan ini owner dia bilang mau overhaul. Jadi saya pun kenapa juga mau dioverhaul kalau gegar. Kecuali engine steady, keluar asap putih, berkepul-kepul, barulah kita boleh salahkan. Ya. Pasang saja dulu, nanti aku cabut. Okey, sekarang start. Dia punya isu sekarang ini macam ni lah. Sekejap saya cabut dulu supaya nampak tu. Ni kan dia punya isu yang dia datang ni. Okey, dah coba try start. Dah tengok. Dia macam beginilah. Pop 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 pop. Nampak bunyi kapal. Macam bunyi yalah pop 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 kapal. Coba kameraman pergi exhaust dengar. Tak steady. Tu. Bukan sebab exhaust racing. Orangnya ni mungkin juga suka racing kali. Dia punya bunyi exhaust tu pop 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 pop. Jadi ada pembakaran, tetapi ada tetapinya. Jadi masalah ini kereta hanya masalah injektor positif saja. So kita akan tengok. Okey. Ini untuk kita tahu sebelum kita salahkan injektor, pastikan positif ada. Ini ada. Dan ini pun ada. Dapat bling-bling kameraman? Bling-bling Ini namanya firing order. Ini nampak. Kita tengok sini. Ini nampak. Daripada ECU. Bling-bling. Dia kena dari ECU, ada bling-bling. Jadi bling-bling ni sudah ada. Masa dia hantar di sini bling-bling ada. Yang tidak ada lah wire positif. Jadi macam mana kita buat? Kita ambil looping saja wire positif. Tapi kalau yang dari ECU tidak boleh looping. Yang ini. Hari itu yang ini ada, yang ini tidak ada. Positif tiada. Jadi kena paham. Jadi bila kita pasang ni, barulah dia okey. Jadi kita pasang. Lepas tu kita mau salahkan lagi api tadi. Api kita tengok coil, engine sudah steady tengok RPM. Okey. Okey, sekarang kita tengok coil piston nomor 1. Okey. Sudah saya bilang ada 3 wire kan? 12 volt positif, yang tengah tu adalah negatif. Okey, sekarang kita cabut satu. Okey, kita cabut satu, piston nomor 1 kita tengok. Sebelum kita salahkan injektor atau coil, pastikan ini syarat dia dipenuhi. Yang ini adalah positif dari kunci, yang ini adalah positif negatif dari grounding, yang ini dari ECU. Okey, kita cabut. Okey, kita tengok. Positif ada. Negatif grounding ada. Positif tadi nampak kah? Sekarang dalam kamera tak nampak lah. Nampak merah? Okey, ada. Ini pun ada. Jadi ini dari ECU. Dari ECU ni dia kecil. Tidak berapa nampak kalau dari sini. Sebab dia 5 volt saya signal dia. Jadi caranya kita pakai multimeter.
Ah. Ah. Okey. Untuk biba yang tengah dari ECU nih, koil putih memang 12 volt, hitam kelabu. Hitam apa nih? Hitam kelabu hitam. Ini hitam, bukan hitam kelabu, hitam saja kan? Oh, kelabu yang negatif. Okey. Alright. Jadi sekarang kita tengok pergi 12 volt. Kita tengok. Kita ambil ni positif di sebelah. Ini daripada ni. Tuh, sekejap. Dah rapat. Kita ambil sini pun boleh. Okey. So, mana positif ni? Ini positif. Ini positif. Lebih kurang 4.89. Lebih kurang begitulah. Ini pun boleh juga kita. Ini bukan sebalik tadi ya. Lebih kurang 8 lah di sini time hidup enjin. 5 volt 8 lebih kurang lah. Dia yang penting tak sampai 12 volt. 8. Okey, kita tengok di sebelah sama juga. Okey, kita tengok sebelah ni. Kita cabut. Ini piston positif. Ni pun coba kau cucuk dia sebab saya ni. Okey, ni positif. 8.5 lebih kurang lah. Kau cucuk dia. Okey. Jadi dari ECU ada 5. Sebab saya punya test pen ni kalau di bawah 12 volt dia tidak nampak. Okey. 8.6. Okey, sama. Jadi dari ECU okey. So kita pasang balik. Lepas tu ini piston nombor 3. Okey. Tengok. Sebelah positif mana positif? Sekejap ni. Sebelah sini kawan, itu positif. Ini yang positif, bawah pergi positif. Yang tengah tu dari ECU. Tuh 8.65 volt. Okey, dari ECU cantik. Jadi barulah kalau tidak ada di bacaan, barulah kita boleh salahkan koil. Jadi sekali lagi saya tegaskan untuk koil biba koil ada 3 wayar, putih 12 volt, hitam dari ECU. Untuk piston nomor 1 kelabu 12 volt. Betul lah, tengok kameramen sini. Ini positif, ini grounding, ini positif. Sekali lagi ya. Nah, apa positif warna putih kah? Positif dia. Positif 12 volt putih. Lepas tu grounding warna kelabu. Boleh nampak kameramen sini kelabu ni. Ini hijau. Ni nampak hijau ni. Okey, yang dari ECU itu yang tengah ni. Cuma ni lampu saya tidak berapa nampak. Hijaunya pun tak, bling-blingnya pun tak berapa. Tapi kalau pakai multimeter boleh. Begitu juga ini. Tengok wiring daripada positif. Ini warna hitam, ada flashnya. Masih flashnya. Okey. Negatif daripada ECU piston nomor 1 adalah hitam. Negatif dari ECU untuk piston nomor 2 adalah merah. Negatif daripada ECU untuk piston nomor 3 adalah hijau. Betul lah? Tuh. Ini saya kita tengok. Yang berbeza hanya hitam piston nomor 1, merah piston nomor 2, hijau piston nomor 3. Itu semua daripada ECU. Yang lain tu sama, putih dia looping saja. Yang hitam pun dia looping saja. Tuh kelabu semua tengok. Piston nomor 1 putih, 2 pun putih itu positif. Piston nomor 1 untuk grounding kelabu. Semua looping negatif. Okey, jadi itu saja untuk cerita hari ini, yaitu masalahnya sekarang ini kereta pertama sekali adalah injektor punya wiring masalah. Lepas itu sudah siap injektor,
cantik sudah, respon ringan. Masalah lagi satu ketika idling, masih ada macam tidak berfungsi. Bila kita scan, ada punya ISC masalah. Ini ISC. Sekarang steady sudahlah. Masa di antara masa yang kita bikin kemarin-kemarin dia ni, ISC tidak berfungsi. Sekarang ini kalau kita tengok, coba kalau ada scanner, berapa minit sudah kameramen? Setengah jam sudah. Boleh laju sikit kah? Mana scanner? Pergi kita buat actuation test. Okey, masalah yang pertama kereta ini, cepat. Sebab takut mic mati. Tengok mikrofon. Masa setelah siap ini injektor. Okey, sudah steady. Masalahnya ketika idling tu dia rendah, dia tidak stabil juga. Tapi yang masalah pos itu dia kita respon tidak berapa cantik. Memang ada pembakaran tidak sempurna. Setelah siap, kita rest, cantik sudah, ini pula tidak bekerja lagi. Jadi kita tengok, kita masuk sini apa masalahnya. Jadi sekarang dia sudah okey. Kita masuk pergi Pro 2 Malaysia. Kita scan dia. Kita masuk Biba 850 2011. Okey. Sekarang ada satu fault code sebab kita ada cabut tadi. Kita boleh kasih clear. Tidak masalah. Apa? Kita clearkan saja. So, kalau kita cabut soket, kita tidak reset, dia akan keluar balik. So, sekarang ini kita akan masuk actuation test. Kita tengok dia boleh kerja atau tidak. Kita masuk sini. Tengok kameraman. Actuation test. Kita boleh tengok. Kalau dia bekerja, bila saya close, dia mesti berubah ni. Dia sama ada dia mati ataupun berubah. Okay, kita masuk step ini. No monitoring. Kita close. Sekarang dia open. Kalau kita mau tahu dia bekerja, ini sudah kita bikin wiringnya. Putus juga. Kita close. Tuh. Kita open, dia akan teriak. Tuh. Menunjukkan dia bekerja. Kalau kita close, dia tidak mati sebab ada calar sudah dia punya butterfly dalam. Kalau ikut betul-betul dia macam mau mati sikit lagi mau mati. Ada yang mati terus, dia betul-betul fit. Tidak ada sudah calar itu butterfly dalam. Butterfly tengok sini kameramen. Nih. Sulu dia. Tuh. Dalam ni ada calar sudah ni. Kalau kita pergi pencahayaan. Throttle body yang bagus. Dengan andaian ini kita tidak kacau. Ini center butterfly. Kita tutup dia terus mati. Tapi ini dia tidak mati. Dia slow-slow saja. Maknanya ada sudah calar-calar. Tapi masih lagi stabil lah. So kita akan keluar. Dia akan stabil balik. Tapi tidaklah sestabil kereta baru buka plastik. Sudah ada calar-calarnya. Jadi kita selesai sudah masalah enjin. Ya, untuk kereta ni 4 masalahnya, tapi lebih kepada semua wiring. IAT pun wiring, stepper motor pun wiring, throttle body, TPS ni pun wiring, injektor pun putus saja wire positif yang daripada kunci itu. Yang warna, nih, injektor ni warna hitam putih. Kalau yang putus tadi daripada ECU, tidak boleh, kena cari sampai ECU. Ini. Okey. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini, insyaallah. Jadi kereta ini sudah steady dan tidak ada sudah logo enjin. Kita tengok kameramen sini. Kita tengok steady sudah. Cuma yang terbongkar-bongkar ni ada isu lain, iaitu aircon lagi masalah kereta ni. Kita bahas video lain sebab ini pun sudah panjang. Jadi itu saja, sekian perkongsian pada hari ini. Sekiranya video ini bagus, ya, bolehlah like ataupun subscribe, like ataupun share. Semoga ilmu yang serba tidak banyak jugalah kita tahu ni, sikit-sikit kita boleh share, ada manfaat pada orang lain. Jadi kita share rajin-rajin share. Manalah tahu ada ramai kawan-kawan kita pengguna Biba yang menghadapi masalah yang sama. Dengan ilmu yang ada ini, bolehlah sedikit memberi manfaat kepada mereka, supaya mungkin orang tidak kena tipu, kena overhaul lah, kena itulah ganti coil 3 biji. Yang pernah kita ganti itulah, kena ganti coil. Ada lain kita jumpa cam diganti, cam sub dia pakai Kenari punya cam sebab dia bilang di BBT keluar, macam-macam case. Sebenarnya lebih kepada wiring sahaja. Jadi itu saja, sekian video saya. Semoga ada manfaatnya. Okey, itu saja. Assalamualaikum. Thank you.